hẽeni, Umar, ifo no go ga ni hẽenandi? Umar ne Irkoy Diya se, ya Rasulallah, hada Kisra wa Kaysar. Ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, a huru Irkoy Diya boŋ, a saba nda Annabi kani tangara boŋ. Annabi tun tangara laawalo, a na Annabi wane garba gana da a wane kamba. Umar ibn al-Khattab, a na Irkoy Diya gune, fadama'at ayna Umar ibn al-Khattab. A wane mundey doori. Annabi n'a hã, Annabi ne a se, ma yubkika ya Umar? Hẽeni Umar, ifo no go ga ni hẽenandi? Umar ne Irkoy Diya se, ya Rasulallah, hada Kisra wa Kaysar. Kisra nooya, Kaysar nooya, Farisancey boŋkoy no, Rumancey boŋkoy no, yanamuna ala al-harir, i go ga jirbi no guuru daari boŋ, ura daari boŋ. Ni mo no bis'ey, ni ti anduɲɲa kulu i suubananta, ni mo tangara boŋ no ni go ga kani. Ala nasna'u laka sarira? Annabi, ni si iri no fondo, iri ma te ni se daari kaŋ boŋ ni ga kani ga hunanzam? Annabi na Umar gune, Annabi ne Umar se, yabna al-Khattab, yabna al-Khattab, hẽeni Umar, hẽeni Khattabi izo, hẽeni Khattabi izo, borey din i wane no ura nda nzorfu anduɲɲa banda boŋ, iri mo iri wane no alaahara. Annabi ne Umar se, hẽeni Umar, mate no ni ga ba ay Annabi, ay ma jirbi ay daaro boŋ, ay ma kani ga ma kaani anduɲɲa banda wo boŋ? Fanna mo kaŋ malayka kaŋ ga funsu hillo ra, Israfil, a na hillo furu nga wane meyo boŋ, a na nga mo-izey siiri ga Irkoy al'arsho gune. Hay kulu no a si ga batu, kala Irkoy ma ne a se a ma funsu hillo ra, ma funsu. Hundikoyni kulu kaŋ go anduɲɲa banda boŋ, kulu ma saba ga bu care bande. Umar, mate no ay ga te ga ma kaani, fanna kaŋ wo-ne no go ga te? Ɲa fo sina alsilaama suubanantey, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a n'iri cawandi kayando, a n'iri cawandi hari kaŋ go kayando ra, a n'iri cawandi wo kaŋ no ga te kayando ra, hay kulu no Annabi mana tugu iri se sallallahu alayhi wa sallam. Kayando wo, a se no boro hanney i soola. Kayando, a se no boro yaamo si ba buuyaŋ ma nga sambu. Manti buuyaŋ no bora ga hamburu. La, wa innama kayando koyyaŋo no bora ga hamburu. Iri nda ni, manti iri si ba buuyaŋ no, amma wo kaŋ go buuyaŋ banda, wo-din se no iri go ga hamburu. To, zaaro din, zaari no kaŋ bora kulu no ga margan a ra. Wayboro ga, alboro ga, zanka ga, dottijo ga, a kayna, a beeri, a meeri, a boori, bora kulu no Irkoy ga margan han din batama ra. Kayando zaaro wo, a gonda maayaŋ Kuraana ra kaŋ Irkoy na kayando zaaro wo ce nd'a.